Burungnya pergi lagi. Saya mau nangkep karena dia cantik. Jangan lupa subscribe ya, nonton video kami sampai habis. Hai teman-teman, Dede mau belajar sepeda. Ayo ikutin Dede, come on. Apa Dek? Berangkat kemana? Sarung. Sarung mana? Sarung apa? Sarung. Wah, kenapa sepedanya, Dek? Udah rusak? Dede mau beli baru ya? Mau beli yang kayak mana, Dede? Kamu ngapain, Dek? Nanti anak sepeda. Diapain sepedanya? Dikitain. Adek mau nggak punya Dede bayi lagi? Mau. Dede sayang sama Dede bayinya. Oh. Kenapa Dede sayang? Karena dia lucu. Lucu ya kan, Dek? Oh no. Di pondoknya ada burung.
burungnya pergi lagi. Saya mau nangkep karena dia cantik. Udah dulu ya teman-teman, segini aja hari ini videonya. Jangan lupa like and subscribe ya. Dah, assalamualaikum.